Siguransa Susial ten un linha di imerjénsia pa tudu algen ki sta na situason di vulnerabilidadi y ki sta ta meste apoiu susial. Númeru 144 sta dispunível duranti anu interu, 24 oras pur dia, y e tene komu objetivu da suluson pa prublémas di pruteson susial, e ta enkaminha y e ta akonpanha difrentis kazus. Kel sirvisu ta atua na situason ki algen ka tene kondison di sobrivivénsia, pode ser di pobreza, integridadi fízika, vítimas di viulénsia duméstika, jovens ki sta en prigu ô pesoas sen abrigu. Númeru 144 ta izisti há más di 2 dékada y dja pasa pa diferentis situason undi ki tevi di da resposta pa krizis di nível nasional. Dizafiu más resenti txiga ku pandemia di Covid 19 ki ta afeta sosioekonomikamenti milharis di famílias na Purtugal. Só na primeru anu di kel krizi global, es resebe más di 14 mil xamada y es akonpanha más di 19 mil algen, segundu númerus di Diário de Notícias de Madeira.